Ev avcısı bugün Kuzey Kıbrıs'ta. Ben Atilla İşler. Kıbrıs projeleri için şu anda buraya geldik. Projelerin haricinde ikinci el olarak, resale olarak satışlarımıza da başladık diyebilirim sizlere. Hemen söylemek istiyorum. YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Beni cep telefonu numaramdan hemen arayabilirsiniz. Ayrıca tüm projeler ve buradaki satılık yerlerimiz evavcısı.com'da. Web sitemizi ziyaret edip orada hepsi hakkında bilgi alabilirsiniz. Şu anda bulunduğumuz malikane için şunları söylemek istiyorum. Gerçekten sade ve şık ve burada denize sıfır bir noktadasınız. Üst katımızdan manzaraları birazdan göreceksiniz. Kendi özel havuzunuz var. Burada yerden ısıtmamız var. Her türlü donanımımız var. Onları geçtim. Buradaki huzur ve sessizlik emin olun hiçbir yerde yok. Şu anda hiçbir gürültü yok. Burada bir taşıt, vasıta, gürültü gibi bir derdiniz olmayacak. Tamamen ve tamamen burada ruhunuz özgür kalacak diyebilirim sizlere. Buradan deniz hemen aşağıda. Yani 1-2 dakika içinde yürüyerek gidebilirsiniz. Kum plaj istiyorsanız o da hemen sağ tarafımızda. Yani inanın kesinlikle burayı görmeniz lazım ama biz de elimizden geldiğince burayı direkt sizlere aktarmaya çalışacağız. Şöyle söylemek istiyorum, Kıbrıs konusunda tabii ki daha sonra konuşacağız bol bol, fakat bu evimizin hızlı bir şekilde tanıtımına geçmek istiyorum. Evimizin teknik detaylarına gelecek olursak 700 metrekare arsa payımız var. 5+1 buradaki malikanemiz. Özel havuzumuz var ki geniş bir özel havuzumuz var. Havuzdan dahi buradan denizi ve dağları görebiliyorsunuz. Üst kattan dediğim gibi efsane. Güzel, sade bir bahçemiz var. Evin her tarafında sadelik ve zerafet var. Size hemen onu söyleyebilirim. Evimizi tekrar söylüyorum, 700 metrekare arsa payımız var. 260 metrekare kapalı kullanım alanımız var. 5+1, 5 tane odamız var ve bol miktarda dolaplarımız vesaire hepsi var. 3 tane banyomuz, tuvaletimiz var. Ayrıntılara gireceğiz. O zaman önce isterseniz şöyle bir bahçemizi turlayalım. Ondan sonra evin içine geçelim. Şu anda Kuzey Kıbrıs'ta Esentepe bölgesindeyiz. Esentepe buranın yükselen trendi diyebilirim. Aslında epeyce yükselmiş ve popüler bir durumda. Girne'ye, yani asıl Kıbrıs'ın merkezine 25 dakikalık bir mesafede. Burası bir site ve inanın tertemiz, bakımlı, muhteşem bir site. Güvenliği var ve birazdan buranın, aslında videonun sonunda, kesinlikle videonun sonuna kadar izleyin. Sitenin çok güzel ortak kullanım alanları var.
Bu kendinize ait özel havuzun dışında açık havuzunuz var. Spa merkeziniz var. Kapalı yüzme havuzunuz var. Spor salonu var. Burada bir dinlenme merkezi, hatta spa merkezi bile var. Efsane. Yani burası, evi bırakın, ev ortamının haricinde burada harika bir site ortamı ve özel bir ortam var. 5 yıldızlı otelleri kesinlikle aratmayacak bunlar. Şimdi vallahi sesim yankılanıyor. Başka hiçbir ses de yok burada. İnanın o kadar sessiz sakin ki anlatamam size. Buraya gelmeniz lazım. Şimdi tekrar evimize dönüyorum. 700 metrekare arsa payımız var demiştik. Burada size kendinize ait bir araçlık parkınız var, otoparkınız var. İsterseniz buraya elektrikli araç kullanırsanız onun da şarj istasyonunu yapabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? Az önce gördüm. Hatta kendi güneş panellerini de koymuşlar. Kendi güneş panelinizi de koyduğunuz zaman burada hiçbir şeye ihtiyacınız kalmaz. Burası bizim ilk bahçe alanımız. Buradan aracınızı park edip yürüyüş yolundan geçebilirsiniz ama ben şu yeşilliklerin kenarından, şu sokaktan gitmek istiyorum. İnanın burada tam bir mahalle kültürü var diyebilirim. Hatta buranın olduğu yer mahalle, o kadar geniş yollar var ki site içinde, bunu gördüğünüzde kesinlikle hak vereceksiniz. Aracınızı park ettiniz. Az önce söylediğim yol burası. Park ettikten sonra geliyorsunuz. Evimizin girişi. Evet. Şu anda evimizin girişindeyiz ve malikaneye yakışır görkemli bir girişimiz var. Yeşilliklerin arasından giriyorsunuz. 2 tane de sütun. Ne kadar güzel ve hoş olmuş. Geniş bir kapı. Şu anda evimizin giriş bölümündeyiz. Girer girmez burada sağ tarafta elektrik panelimiz, vestiyerimizin olduğu bölümler var. Sol tarafta da buranın ortak kullanımına ait bir adet tuvaletimiz var ve salona giriyoruz. Buradan yukarıya çıkacağız. Yukarıda da tam 4 tane odamız var. Evet, şu anda giriş bölümündeyiz. Salon. Eve girerkenki hissiyatımı söylemek istiyorum aslında sizlere. Eve giriyorsunuz, hemen önünüz masmavi. Ayrıca eve girer girmez bir ferahlık var. Kullanılan renklerden ötürü diye düşünüyorum. Ayrıca tavanın yüksek olmasından ötürü. İnanın bu yüksek tavan bence çok çok güzel ve kesinlikle böyle olmalı. Giriyorsunuz, aydınlık renkler. Girdiniz, daha girer girmez huzuru hissediyorsunuz. Masmavi bir havuzunuz var. Hemen etrafınız yemyeşil. Buranın güzelliği şu, site tamamen oturmuş durumda. Oturmuş durumda derken peyzajıyla, güvenliğiyle, bütün her şeyiyle site tamamen hazır. Kesinlikle burada hemen gelip oturmaya başlayabilirsiniz ki öyle olacak. Aynı zamanda yatırımcılar için de tavsiye edebilirim. Çünkü Airbnb yapmaya çok müsait ve doluluk oranlarını sorduğumda %70, %80 oranında bir doluluğu var. Bu da bilginize. Buradan masmavi denizi görüyorsunuz, yeşillikler. Hafif de denizi görebiliyorsunuz. 180 derece diyemem ama yukarıdan 180 dereceyi yakalayabiliyorsunuz. Evet, salondayız. Geniş, ferah bir salonumuz var. Televizyon ünitesi, söylemeyi unuttuğum bir şey, özelliklerimizden bir tanesi şömineniz de var. Sonbaharda ve kış aylarında sizi ısıtacak, aynı zamanda görsel olarak da çok romantik zamanlar yaşayacaksınız bence. Salondan mutfağımıza geçiyoruz. Güzel de bir kemerimiz var burada. Şu anda mutfaktayız. Gerçekten ciddi büyük bir mutfak alanımız var. L şeklinde bir tezgahımız var. Kocaman da bir tezgah, mutfak alanı. Bu eve yakışır bir mutfak alanı ve depolama anlamında da yeterli diye düşünüyorum. Acaba biz Kuşadası'nda ve Türkiye'de reklamlar yaptığımızda buraya hep bir mutfak adası koyuyorduk. Şuraya bir mutfak adası koyulur mu diye düşünüyorum ama burada henüz onlara rastlamadık. Bu da daha ilk evimiz. Kıbrıs'taki ilk evimizin çekimini yapıyoruz. Hemen ön tarafa yemek masası gelmiş. Burada 6 kişilik, 8 kişilik bir yemek masanız var. Bu yemek masasının haricinde birazdan dışarıya çıkacağız. Burada üstü kapalı bir alanımız var. Buradan da dışarıya çıkabilirsiniz ve orada ikinci bir masamız var. Fakat kış aylarında büyük bir ihtimalle burayı kullanabilirsiniz. Kullanmak için de çok müsait. Çünkü mutfağınızın ve salonunuzun genişliği gerçekten ciddi anlamda büyük. Şimdi bu kattaki bir de odamız var giriş katında. Hemen o odamızı da göstermek istiyorum.
Ciddi anlamda büyük bir odamız. Kendisine ait bir tane de banyo tuvaleti var. Bu arada şeyi söylemeyi de unuttum. Evimiz bu şekilde satılıyor. Her şeyiyle eşyalı olarak veriliyor. Bütün odalarda tabii ki klimamız var. Hatta şöyle söyleyeyim, yerden ısıtma altyapısı da hazır. Gerçi hani buralarda çok fazla kış olmuyor. İhtiyacınız olur mu bilmiyorum. Klimayla da bu işi çözebilirsiniz ama ben çok fazla sıcaktan hoşlanıyorum derseniz bu altyapıyı da kullanabilirsiniz. Elektrikli kombiyle ya da ısı pompasıyla bu işi çözebilirsiniz. Buradan aynı şekilde dışarıya havuz kenarına çıkabiliyorsunuz. Hatta dışarıda kapalı bir veranda alanımız var. Oraya da çıkabilirsiniz. Bu hemen karşı taraftan da çıkabiliyorsunuz. İki tarafta, sol tarafında balkon, ön tarafınızda da verandamız var. Evet, aşağıdaki odamızı da gezdik. Doruk, istersen buradan bir havuz kenarına gidelim. Ne dersin? Yani inanın buradan daha çıkarken bu huzuru hissediyorsunuz. Burada bir oturma alanımız var Doruk ya. İstersen önce gel. Şu anda harika da bir rüzgar var. Temmuz'un başındayız. Öyle yakıcı, kavurucu bir takım sıcaklar yok. Sıcak ama burada her türlü alana sahipsiniz. Gölgede gayet güzel. Havuzumuz var. Hemen karşı tarafınızda da deniziniz. Bu havuzun kenarında bol bol güneşlenme alanlarımız var. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Havuz kenarına çıkayım. Geniş bir havuzumuz ve kenarında da dediğim gibi her türlü güneşlenme alanınız var. Kalabalık aileyseniz, arkadaşlarınız geliyorsa şayet, akrabalarınız, arkadaşlarınız burada harika dış mekanda isterseniz yemekler verebilirsiniz. Barbekü alanımız var. Harika partilerde burada verebilirsiniz. Havuz kenarında bence kapasitesi çok yüksek bir yer. Şuradan Doruk barbekü demişken oraya geçeceğim. Az önce mutfaktan bahsetmiştim. Mutfaktan direkt buraya çıkabilirsiniz. İkinci bir yemek alanı oluşturabilirsiniz ya da dinlenme köşesi, artık nasıl değerlendirirsiniz onun için bir şey diyemiyorum. Barbekü alanımızı söylemiştim. Burada bir barbekümüz var. Yanında her türlü altyapınız hazır. Yani Türkiye'den farklı olarak şunu söylemek istiyorum. Ya da Kuşadası diyeyim. Türkiye demeyeyim de biz en çok Kuşadası'yla ilgileniyoruz. Orada yaşıyoruz zaten. Buraya geldiğimiz ilk izlenimler gerçekten işçiliğin çok iyi olması. Yani bakıyorsunuz ki burası 2016 yılında teslim edilmiş bir yer. Girdiğinizde her türlü ev pırıl pırıl, tertemiz ve öyle akan, patlayan, çatlayan hiçbir yeri yok. Buradaki işçilikleri çok beğendim. Bunun altını kesinlikle çizmek istiyorum. Barbekü alanımız hemen yanımızda. Mutfak alanımız hazır. Burada bir yan bahçemiz var. Hızlıca anlatmak istiyorum yan bahçemizi. Burada bir dut ağacımız, şeftali ağacımız, zeytin ağacımız, hatta bir tane de limon ağacımız var. Dış alan olarak bence yeterli. 700 metrekare. Çim alan yapılmamış. Böylelikle kullanımı çok daha rahat diyebilirim. Artık o da sizin keyfinize kalmış bir durum. İsterseniz çim alanda yapabilirsiniz. İnanın bu bölümden hiç çıkmak istemiyorum. Yani oturup burada saatlerinizi, günlerinizi geçirebilirsiniz. Güneşlenirsiniz, dinlenirsiniz, ruhunuzu dinlendirirsiniz ve yaşlanmazsınız. Tam Akdeniz iklimi ve Akdeniz yemekleri. Harika bir yaşam. Şöyle yapalım biz, bir de yukarıya bir göz atalım. Üst katımıza geçiyoruz. Geniş merdivenler. Hemen bu ferahlığı hissediyorsunuz. Yan taraftan da 2 tane ince uzun penceremiz var. Gün ışığı da buradan geliyor. Zaten her yer aydınlık. Bu böyle krem tonlarını, açık kahve tonlarını çok seviyorum. Her yerde bu sıcaklığı bulabiliyorsunuz. Üst katımıza çıktık. Buradan hemen çok fazla girmek istemiyorum ama burada küçük bir balkonumuz var. Hemen bu ortak alana çıktığınızda o balkonu da kullanabilirsiniz. Yukarıda 4 tane odamız var üst katımızda. Girdiğiniz alan bile o kadar geniş ve ferah ki bunu gelip görmeniz lazım. Hatta önce şu ortak alanı anlatayım. Burada bol miktarda depolama alanı var ve hemen Doruk, şunu da gösterelim. Çamaşır dolabımız diyebilirim. Çamaşır dolabı. Kurutma makinesine ihtiyacınız olursa kurutma makinenizi buraya koyabilirsiniz.
Ve burada bol miktarda depolama alanları var. Üstler dahil. Yani buraya geldiğinizde depolama ile ilgili bir sıkıntınız olmaz diye düşünüyorum ve hemen birinci odamıza geçiyorum. Köşe konumda her iki taraftan da gün ışığını alabiliyorsunuz. Bu odanın deniz manzarası yok diyeceğim ama buradan baktığınızda deniz manzarası da var. Deniz manzarası olmayan yerlere baktığınızda da her yerde bir doku var ve kesinlikle gözünüzü rahatsız etmiyor. Görsel olarak çok güzel. Karşıda dağları görebiliyorum. Onun altında işte site içindeki evler. Bunların mimarileri çok hoş. Beyaz gösterilmiş, yeşilliklerle bütünleştiğinde, o taş duvarlarla bütünleştiğinde çok güzel bir görsel şölene dönüşüyor. Evet, bu odadan çıkayım. Bu arada bu odada da 2 kapaklı bir gardırobumuz var. Onu da söylemiş olalım. Şöyle hemen şu ortak alana girmek istiyorum. Ortak alan dediğimde tuvalet banyo. Geniş bir tuvalet banyomuz var. Doruk, buraya kesinlikle girmek istiyorum. Ne kadar güzel ya. Yani hiç kafamın çarpmayacağı harika bir banyo olmuş. Bunları Kuşadası'nda da bekliyoruz. Bunun da hemen altını çizeyim. Şimdi banyomuzdan çıkıyorum. Dediğim gibi Kuşadası'ndaki evlerle kıyaslayacağız mutlaka. Sizden de şunu bekliyorum. Sizin gördüğünüz farklılıklar varsa ya da işte duygularınız, düşünceleriniz varsa yoruma mutlaka yazın. Orada bunları konuşalım, tartışalım. Hatta bana direkt telefon bile edebilirsiniz. Numaramı herhalde biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Sizleri oraya bekliyoruz. Şimdi ikinci standart odadayız ama bu odamız biraz daha büyük. Şöyle bir farklılığı var. Buranın çok güzel geniş bir balkonu var ve hemen karşısında da deniz manzarası var. Oraya çıkacağım. Burada aynı şekilde yan tarafta bir penceremiz var. Buradan da gün ışığını yakalayabiliyorsunuz. Burada bir aynamız var. Yani standart oda dediğim oda da bayağı büyük, geniş bir oda. Burada 2 kapaklı bir gardırobumuz var. Bu yetmez derseniz dışarıyı az önce göstermiştim. Dışarıda istediğiniz kadar size ait gardırobunuz var. Şimdi buranın balkonuna çıkmak istiyorum. Çok fazla durmayacağım ama yani efsane bir manzara. Çıt ses yok diyebilirim sizlere. Ya şehir gürültüsünden uzak harika bir hayat sizleri burada bekliyor, emin olun. Evet. Doruk da çarpmazsa geri giderken şöyle geçeceğiz. Holümüze tekrardan geldik. Az önce sizlere demiştim burada bol miktarda dolabınız var. Artık nasıl kullanırsınız bilmiyorum. Şöyle buradaki 3. standart odamıza girmek istiyorum. Bu standart odanın da farklılığı burada bol miktarda gardırobun olması. Ön tarafta bir tane küçük Fransız balkonumuz var diyebilirim. Yine bu cadde tarafına bakıyor. Bizim az önceki gördüğümüz sokak. Bütün odalarımızda klimalarımızın olduğunu söylemiştik. Tekrar ediyorum. Bu şekilde eşyalı olarak evimizi veriyoruz. Şu anda son odamıza geçiyoruz ve ana yatak odası. Yani geniş mi geniş bir ana yatak odası. Tabii bunları ben neye göre kıyaslıyorum? Kuşadası'nda sizlere tanıttığım evlere göre kıyaslıyorum. Buradaki ilk evimiz. Kıbrıs'a yavaş yavaş alışacağız ve tabii ki buradaki tanıtımlarımızı sizler de gördükçe bunları hep beraber oturacağız, yorumlayacağız. Evet, ana yatak odamız geniş bir ana yatak odası. Hatta şurada Doruk, yani şu manzaraya karşı oturmak istiyorum. Daha sonra dışarıya da çıkacağız. Evet, yani bu tarafa baktığınızda dağları görebiliyorsunuz. Karşıdaki dağlar neresi bilmiyorum ama şu anda biz Esentepe bölgesindeyiz. Bunun az önce söylemiştim kendisine ait plajı var. Sağ tarafta da ayrı ikinci bir plaj daha var. Neyse, kapanışta başka şeyler söyleyeceğim sizlere. Şimdi söylemeyeyim hemen. Makyaj masanız koyulmuş. Burada yani herhalde bir oda büyüklüğünde kendinize ait banyonuz var. Gün ışığı alan, havalandırmanın olduğu bir banyo. Yatak odamızın son bir bölümü daha var. Hemen sizlere orayı da gösterelim. Giyinme odası. Bol miktarda gardırobunuz ve giyinme odanız. Burayı da gösterdikten sonra ben tekrardan, benim aklım hep balkonda ve dış kısımda. Oraya kesinlikle gitmek istiyorum. Evet. 180 derece diyemeyeceğim ama şöyle baktığımızda belki gene 180 dereceyi yakalayabilirsiniz ama 120-130 derece bir deniz manzaranız, dağ manzaranız ve buradaki yeşillikleri görebiliyorsunuz. Yani şu sesleri dinlemek istiyorum sadece.
denizin sesi, havuzun sesi ve doğanın sesini duyuyorsunuz. Evet. Şimdi aslında bir kapanış değil çünkü buranın ortak yerlerine bakmaya gideceğiz ama buranın lokasyonunu söylemek istiyorum. Esentepe'deyiz. Kıbrıs Esentepe'de. Buradan Girne'ye sadece 25 dakika mesafedesiniz. Yani ben hareket istiyorum, biraz gezeyim, alışveriş yapayım, barlara gideyim, publara gideyim derseniz buradan sadece 25 dakika mesafedesiniz. Merkeze gidebiliyorsunuz. Buradan denize hemen 2-3 dakika içinde yürüyerek gidebiliyorsunuz. Diğer plaja hemen 5 dakika mesafedesiniz. Bu bölgede 2 tane yat limanı var, marina. Bir tanesi 150-200 kapasiteye sahip, diğeri de 300 tane kapasiteye sahip. 2 tane burada da marinanız var. Hatta burası gelişen bir bölge. Bir marina ihalesi daha tamamlanmış ve bir marina daha yapılacak buraya. Lokasyon olarak söyleyebileceklerim bunlar. Fakat lokasyonun ötesinde söyleyeceğim şu ki burası tam huzuru bulabileceğiniz bir yer. Şimdi isterseniz ortak alanlara bir göz atalım. Şu anda sitenin ortak alanlarındayız. Hemen arkamda sitenin ortak büyük yüzme havuzu var. Hemen onun arka tarafında restoran var, kafeterya var. Alt tarafında da spa merkezi, dinlenme salonu. Özellikle bu zen dinlenme ortamı bence bir harika. Spor salonumuz var. Buranın ortak alanları inanın 5 yıldızlı otelleri aratmaz kesinlikle. Özellikle şu sessizliği ve sakinliği bir ömre bedel diyebilirim. O zaman şöyle yapalım. Siz bizi bütün sosyal medya kanallarından takip etmeyi unutmayın. YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta ve tabii ki abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere.